Horas madihita salutna. Parpunguat tadi tikion ima parningotan arihana naik ni Tuhan Yesus. Topik gabe sitidang ini Kristus tusadok portibion. Nuaing martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Huria na inaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, nuaing marasni roha dohita, makalason parningotan arihara naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ditugu-tugu ari parningotan dohita tu pakirimon, paboa dak portibion ujung di perdalanan niak kana prosea di ibana. Alai surgo hasonanganido, alani takasdo hati dakonota. Hananay ni Tuhan Yesus pahotor rohata doi asa toktong margogo di bagasan pakrimon pabua naso tadi kono ni Yesus akaruasna na mangadopi hamaolon. Jala diarahok kita asaga bestidang ini Kristus tu sadok portibion. Alani di bagasan uduk dohot seret ni roha tapahibul ma rohata mar persaurat tu Yesus ulu balang nagugui marede mahita. Hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod do di dok Tuhani, bahinok ku dosogot namo nangirap dohot tahu, hudul di habang saki, songonahu namo nangi jala hudul rap dohot damang di habang sanay. Haleluya. Hallelujah.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, say pargogoi mahami makapursihay anakmu nasasaday, si Pangulo hami na manaik tu surgo, asa hu parroho kami roha banua gijang, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di pesta perningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion ima na tersurat di Kolose 3 ayat 1 dohot 2. Asa molo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus jalahi hamu ma akka na digicang ay disido Kristus hudul disiamun ni debata akka na digijangima parrohok kamu unang ma akka na ditanoon atong rak mangidugugo mahita tutuhata ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na humbar tupati mi. Amen. Tatopoti mandosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jelom martangi yang tuho dada mangasahon hati goron nami na mangasahon asin ni roham na gudangido. Nung manaik ko tu banua gijang mangudihok kami,
asa tuho pamusatan ni pakrimon nami. Di halo mohor rohamdo asa gabe sitidangi pami tu sadok portibion, marhite panggulmiton ninggulu nami. Hape sipata do hata dohot pabahinan nami idang hobar tu hatam. Baliksa diri nami dohot haboyon nami hupatujulu hami. Hagogo ommu dang hupatipul hami. Say sungguli marohanami asa muba roha dohot pangalahonami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Unak kumadiar ayahu do siluluhoko. Nunga pola hujo guarmu ahu dapunaho. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata trupuk di pesta pardingotan hari haranaik Tuhan Yesus sadarion ima pesalmen biduno pulalu mamukasian ayat walu sahatu sapulusia tajahama marsikat soring ale debata uju diuluhoko bangsom uju mangalak kaho di bagasan halongonani sela. Udan lomoni rohado di pangusi hoko ale debata jala di pargugoi hodo parjabaramu naheali. Martik tingma Tuhani jadi torop situ tu ma akka boru-boru sibuan barita nauli. Molo mangulon hamu di holak kolang niak keperduaan marsinodang dohamu songon habong ni darapati nani lapis dohot perak jala marsere nagorsing do hole nasida.
Doluk ni debata do doluk basan, gok akapus sudo doluk basani. Maribu-ribu do hureta ni debata di tonga-tonga nasida do Tuhani hira sinai di bagasan habadiaon. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani di bata jala no peopsa. Amin. Tahati dakko ma hapor siautai songon na dakko ni dongata disadok portibion rap mahita madok au porsea di deba tajakuba ido ama pargugo na suatu dusan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di deba tajakuba na sasadai iman na tinukuhon ni si Maria na gabi-gabeo siya ton di porbadia adorang soabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus nama tetap pajal do ibana di hau pinor silang na tua tuban watoro dun di tano na mula mangulu di hari potuluhon nama naik tusugo lau hundu tu siamu debata jahuba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sobot tu tanoon mangu mihalak na mangulu doot na mate au porsea di porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panyala Kristen akan nabadia dohot hasesan di dosa dohot dihatai namando mula mangul dosurut dan nyala nang mate dohot diamuduan na surasuda. Amin. Buah-buah dihita di hari Minggu di Patupado pelantikan ni panitia tahun kesehatan di pukul 7 alani iya ke panitia asa ro mandohoti pelantikan ni songonima buah-buah dihita.
Maret dehita huhut papungupilian sadaa dohot sadabi.
Damai di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramuti hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tabuka mabibilta hatani di bata nagabi jamita. Dihita di bagasan minggu manang pesta perningotan ari hananaik nitu hata Yesus Kristus. Denek dosian buku ulaun ni akapostel. Bidusada ayat onom sahat rodi ayat 10 sada. Ulaun ni akapostel bidusada ayat onom sahat rodi ayat 10 sada. Ujahahom matuhita songonon ma tarsurat disi. Laos disukun akana pungui maibana akanin nama. Pajong-jongommu masonari ali Tuhan harajauni di Israel alai nin nama madok nasida. Dangro dihamui uboto taunna manang obasna. Nabi duhul ni amai guru di huasona sabing. Alai jaloon muna do hagogoon itod di perbadia nasonggop tuhamu. Gabi sitidangikku mahamu di Jerusalem, do di Sadok Judea, do di Samaria, sahat rodi ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhicak maibana di panok noti nasida. Dungi dihulubi obuni maibana sian joloni mata nasida. Dina tinuluton nasida dope ibana na lau tu gijang. Nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos na marlinang-linang akan nama dok. Hamu halak Galilea. Ahama say jongjong hamu mamerengi dopak gijang. Anggu Jesusi na tarhicat sian labung muna tu banua gijangi. Narodo ibana sugut songon nani idamuna ibana laho dopak banua gijangi. Ima sahatna hamuna manamina nami dung 40 hari haheheonna manaik maibana tu banua gijang. Ido kronologi ni cerita on rupaning jala ido nata pestahon waeng. Makana dong istilah pesta di almanak tai didok dui pesta marlas niroha. Dan adong pesta naso marlas niroha. Manang pesta dia pe. Ido makana molo dihatai pesta ada sesuatu yang bisa membuat kita menjadi lebih bersuka cita. Lebih mampu kita mengendalikan diri asabui hita marlas niroha. Asadang pesta naso malon rupaning. Pesta na terkhusus don nasu surung don di hita. Dang songon hasomalan di hita halak Batak namar pesta deh. Guarna do pesta halak Batak. Pangulianak, pamuliboru, pasah batu sulang, manang pasahat pasulang-sulang pohupu rupaning. Manang pesta ahame. Ngebegek tetes inna halak tarudung ate. Margincu aro
merah-merah sudi, ya, alemutung bohina, biasa di halak bata kate. Nama norto rupanya ngapa satu pasu-pasu sokon Roma hula-hula nami begek marnuansa. Ale Roma masuk maibana, alemutung bohina, ale bagudaku jolma, sotung moru masih panganonina rohana rupanya. Adong do sesuatu nama da diajari di hita taring tu na marlas ni roha manginang. Songo dia do hita marlas ni roha. Adong do halak memang tuturu iba na marlas ni roha. Tuturu iba na marpesta. Alai hinorohoni adong saotik. Gabidang tarida bisa pardopahan nei na marlas ni roha ibana. Gabi terida masya perdopahan nai adong sesuatu na mengabati bana lo marlas ni roha. Ala di bagasa tikyon hamuna manami na nami naing tapatudu homma sian pertodyotta na marpesta do hita nuay. Jala tamado hita madok mauliate do marlas ni roha tu di bata di nata pestahon perningotan hana naik na tuban wagijang. Puasa ahapa korhon na dihita manginang dia mapak korhon na rupaning ya so unang nakin unang sudak marlas ni roha hitala ni otik tarsongon na marminggom ma nga hibul rohatan na membiga jamita tapi adong suara tidak danak rupaning ate unang tu suara tidak danak hita taleon rohat tabah tu dia do batu Tuhanon datong Tuhatan itu Tuhanon. Jala au sadiri dang apala alergia wadong suara danak di ibadah. Udok matu hamu. Las dorohak wadong suara danak. Mau wadong suara danak di gereja. Berarti adong ma generasi di gereja. Jadi unang pula alergi. Tua kena tua-tua be membuat danak na. Unang pula orai hamu na sida makatatai. Ale doko kamu mah. Songoni. Asa unang sudet hita serius ate rupanya unang aleni saya ngiris gabi hurang itu dah ngalas rohatan yang merpesta mahita buasa udok merpesta ala memang gabi jupang do pos ni roha di halak Kristen amanginang gabi adong mapos ni roha di halak Kristen ala jelas di hita nuaing tu dia do sudung ni hapur saut tahun tu dia do ita diarahkan jala di dia do hita haduan jelas ido ubahan na diri dang rikot di hita mana nyakon dia kanang modding dang sita nyakonot tobe akana modding ngaholang hita siya nakana modding tidak ada hubungan antara orang hidup dan yang mati karena mengapa? Karena Tuhan sudah menyediakan tempat baginya hita pe akana porsia nungga di pada di bata ingarata di gijang akan porsia itu makana ada roha do orang pula itu teh suku-suku do roha selilingon puasa dang ngadong hadumon ni namate do na mangulu hape salah do hita tu kuburan kan apa bah lah do tu ziarah doa molo sanga mulak tu huta ziarah do tu hinaborne tu jujur nang pemok mo kau tangis do isi iya dak boto manang na harupaning dangalana roto ro o maki manang bapakku tu jauh tahu ale lungun roha gawe madok molate ma Tuhan dilohokon itu aku na burju tuau tuhami tersunggul maiba disi asadang adong bihubungat tatu nasida ala buah songona huruf nakin jaminan sudah ada nggak pasti adong do ingan tadi surga inang songona ragu do hamu buat aka amu inang inhan nei ya pos rohamuna anggo amat tengah sonang bedisan dang manguli bi iya dang manguli ay song manguli muli di si ngaso nang ibana hita nama
Di baheni molo tadok lakin marpesta hita berarti kita sudah ada jaminan kepastian. Dang portibion inganata. Ai paradianan do portibion. Parsatokinan do portibion. Sementara do portibion. Dang portibion ujung ni perdalanan ni ngoluta. Surgo do. Surgoi sambulota dohi. Ido. Itap ni majo. Unang pol pagajak kurban ingate. Surgoi sapulut tadoi. Tusido inganata manginang. Molo memang molo tahatawi surgo ngamol burabe jol mamol ditaringi di surgo baru toho neng surgo saya dong do suku-suku ni tui basong padita ti amang adong do surgoi adong niku ngahamu tu si ahamu pedah niku do ai inganan di bata dui dang inganan di jol mai inganan ni akan abadi do disi isi nasahat tu si ikon mamulus portibion do ikon ditadikon do portibion ido makana manginang tersunggul maiba uju makubasi moladong pakubasi untuk kana mording kubereng dona mordingi kubereng songoni baga dona mording parho kamu mak senyum ibana kan ngabuy hubayak ko na sugari mati yaw haduan senyum doa alay dang gabi songonon hubay na tong bahaya di senyum do ala Peter molo hubering songoni na mording Peter tersunggul do di edit tai nomor 520 tu dia ho dung mateho alusima di ayat 4 jelas do di si di dok rupaning tu surgoi aduh deh rade maho berarti surgo kalau tidak ada surga amanginang marisuang do haporsyota nong adong do surgo jala adong inganat tadi si ikom partodyot tai do deboy macaloi dang pikirata ay molo pikirata suku-suku na hudok nakido adong do hamang surgo ada sedih mo to hamu hapor syok ko madokon nang adong do ingana tadi si ada di juan desa plobat ay 2 takas do di bata mana marti Tuhan Yesus ay nalao do para deon ingana di hamu di pasikop Tuhan Yesus ulaun na di portibion do di Banua Gijang nunga di pasatu hita hatana nunga di patorang tu hita harajaunna akadia masih mahenota akadia masih patupauta alai ahado pakorhon ni halak nama kaburjuhon nama ngulahon hatanai ahado dapot ni halak nung mangulahon tanggung jawab na songo siuton Kristus ibana ahado ay molo moding jolma adong si bodonna tidak. Ada yang dia rasakan? Tidak. Ada yang dia bawa ke surga ke dunia orang mati? Tidak. Atong ahado jabar ni akka naburju. Ahado jabar ni akka naburju mangulaon hatane di bata na saya toktong manahan di akka persorion ni ngulu. Songon edeni inahan anakina teh. Jalan hidup tak selalu itu dah jalan hidup tak selalu tanpa kabut yang pekat dang adong dus-dus perdelenat tahun song si maruna punap ninna daw ale adong do gelombang adong persoalan ale direprenero na tabung habis hujan tanpa pelangi bagai janji yang teguh diberi manang HP au kadang ngalupau lupa nih alena pastina do jabar ni halak na burju amanginang tersongoni do namar dana kongkan mola terburju galeng tai sumurung do perhatian tatusi ale mulu na juga liru ini nado apalagi aka encik aka guru
anggonya burju, malo, pistar, sumur do perhatian na tu sih. Natu hari ada, adong do cerita encik di huriat tahun. Adong mah anak didik na atar malonin na. Hape pingsan mak, marsahit mak, pitor di larihon. Adong di dokon enciki gurui. Asugari na biasa-biasa mangura orang pola ahai. Ala sumur gimana malo burju muse tursudi mahami hepok ninna. Tarsoni do Tuhan itu hita manginang gambarannya. Aha majabar tamolo burju hita tu Tuhani. Hape tong namate do. Molo tong namate do basa pula burju hita. Aina juga pe mate do. Ne jugel jugul mate do. Na burju mate do. Per minggu mate do. Nah somar minggu balami mati datang ati hidup kan sudah hidup mati atong majabarta tu dia hodung mati ho itu persoalan di hita nuang iro ubahin na nuang ditaringoti tapes tahun. Oh ternyata ada hadiah, ada upah bagi orang yang baik. Adong do hape jabar ni halak nama kabur juhon ulau ni Tuhani. Adong do hape halak nama kalau jahon ahana nilo di Tuhan Yesus ahana nilo di batatu ibana songon halana porsia ibana surgo dan itu bukan dari panurirang dan jol mana mendokoni Yesus do mendokoni adong jaminan na pasti sian Tuhani napuna yang berotoritas di surgoi aide batado Tuhan Yesus napuna nguluta napuna surgui jalan napuna anak hicuni banua gijangi ido nama dokon atau molo ibana do yang punya otoritas do nama dokoni datu soho porsia hitada ido natapis tahun di baheni yang manginang adong do inganat tadi surgo pos raham anggo pangido kunian sahu tamahita di surgui haduan sa RT mahita aku mah ketua RT na rupaning anggo masih matupang alanga pensiun nasida kepala desa mana sida teh iya artinya las doroha ido makana tapa dinggan-dinggan nguluta di Portibion ya beta tung pajupang hita musia di surgo inahan ada kamu asugar yang masih dadaan alai surah-surah maju ate ala dak kedo behita tu surgo surah-surah maju eda itu lae tulang dan lain-lain tebu asugar yang pasupang dang pastada kita lewat songoni di sisi pedang ditilik pedang jadi tabodo sasitona nagabi Kristeno namanginang dia pertabuna surgo Jabarta dang rekok behita mengidutangi yang tuhala tanya kenoda asetu surga daun karena bagi orang yang percaya yang beriman ada surga dalam kehidupannya setelah melewati kematian di bahini ahama sihuwasatan waing ada orang sosaat hita tu surgui ahama pangaradiota los ido na disukuton di ayat onomi sotung salah mangatusi hita nang penunga adong inganata boy dui dang Jabarta muse ahama didok di ayat onom laos disukun akana pungui ma ibana akanin nama pajong jongom masaunari ali Tuhan harajaon di Israel tutu memang dinaro Tuhan Yesus tu Portibihon mabuat damai do ibana ido harajonna ale dalam misi Tuhan Yesus mulak ibana tu banua gijang dangi dang di Portibihon yang dituju halak Kristen ale di dia do banua gijang ido bana sotung salah memahami hita Boy itu tak ciptakan kerajaan Allah di dunia ini benar bisa
Molo ta ciptakan hadameon di portibion na menciptakan harajaon na dohita di si. Alai dang idope harajaon na. Dang idope inganan na. Ido makan idok Tuhan Yesus dang ro dihamui. Obas na malang tahun na tidak. Ale jamina di leo tuhita manginang nagabi si paturiota si pareseota si paturetureota di bagas segulutan. Didok dia walu alai jalo omuna do hagogo ni toddi porbadia na songgop tuhamu gabe sitidengiku mahamu di Yerusalem do di sadok Judea do di Samaria saat rodi ujung ni portibion. Ada tugas tanggung jawab sebagai orang Kristen gabe sitidangi hita manidangi dia do pabahenan ni di bata tungguluta. Molo si tidangi saksi, molo di dunia peradilan, molo saksi adong do saksi ahli ate, adong do sahli saksi dot akrana asing, saksi magudang tehe disi. Audang apalah huboto dakya umar pengadilan rupaning jalunang mak ate. Adong do saksi-saksi sebenarnya prinsip ni saksi ima pabua nabi nerengmu dan didok pabua nabi negem beda pabua nani alamammu nong nihinalam dan didokon pabua na dokon halak daw. Isi mahita ison ahli hukum nahya manamamboto taringu tu dia peradilan. Saksi itu bisa memberatkan, bisa meringankan, bahkan bisa membebaskan. Asamolo didokon citidangiku mahamu, kamu akan menjadi saksiku. Berarti boido hita palua honjolma. Bisa kita meringankan beban orang lain. Alibodo musa hita papuraton dirita di bagasan ngeluta molo dan sitong kesaksiatai di bahini unang lalap hita manginang adong do ulauta nagabisit tadangi Kristus hita molo sitidangi manang saksi dia harus mengatakan sesuatu yang benar dan ragu ibana madoko nasitong sahalak saksi mana si tidangi dan tudirina nahina tidakon nai tu na disaksi hon nai do asa molo didok saksi manang si tidangi Kristus mahita pabua natajalo siap Tuhani pabua patuduhon aha naong dilehod debata di bagasan nguluta. Dan seorang saksi tidak menjadi lebih hebat dia daripada yang disaksikannya. Dah. Unang taripu umar gahita gabi ujago mahita siya Tuhan. Mulu gabi setidangi na hita dah. Hidup sebagai saksi apa adanya, bukan ada apanya. Itu beda. Ima saksi, apa adanya. Ido makanan dang pula di halamun di bata namar pangaci yang marsi palecen na munafik apa adanya aja songoni do tu hatai ya teh apa adanya do tu hatai molo sogoro hana di dok molo dang lomor hana di dok nasi tongi di dok apa adanya. Bagaimana orang Kristen sebagai saksi Kristus menjadi hidupnya apa adanya. Dan asa burju halak tu ibana daun. Sadok burju ibana tu halak. Dan asa on nina daun. Dan seorang saksi harus aktif. Tidak pasif. Dimanapun dia, kapanpun
bagaimanapun situasi yang dihadapi, ancaman apapun, ikut barane do ibana madok nasittongi. Ima saksi. Jenang pesasitong nang madong jabut na manang inganat na dibanwa gijang, borak dope si dalanat taon. Dang dope nakin masalah obun nakin ate. Ya, nadedeho ni punganinahan anakin. Persoalan hidup. Tapi banyak tugas kita amanginang. Alepos marohata di ayat walu jaminan nakin. Nunga di leo debata toddi na tuhita. Toddi ni debata na mangurubi hita na paneakon. Ahana gabi na mapuraton hita. Gabi niyang mahita law makubasi ulon nay. Gabi boy mahita di bagasan ringkas ni roha. Gogo na baru patupahon na dito ni Tuhani. Molo borak do pihita patupahon akan adinggan. Ra indikasi dui. Dang disitod dini di bata. Dang dinguluta tod dini di bata. Atong tapatupamay. Ra nga taboto amanginang. Ana masa di Korea Selatan ate. Nian abad ke-18 nunga sahat tu si Hakaristenon. Ale lebat perkembangan na. Ale memasuki abad ke-20, ternyata populasi kekristenan di sana sudah di atas 20%. Nah hebatna hubabua matuhita manginang. Nah hujahaja huboto jalan hubigisan akadongan. Adong do padita hagabipi marganenggulan marsikola di si. Jaladong do manang napiga muse. Ale natakas marganenggulan non do membuat doktor na sida. Ngasidong be doktor nai. Pendeta marwasas nenggulan. Sikola na sida di Korea Selatan. Isen na sida do hubabua. Di dapat tu informasion. Ternyata di Korea Selatan ini di Seoul din na Seoul do. Ala sohyai batu si jadang binoto warna teh di Seoul nina adong do ibadah manang gereja nobel gadisi. Setiap pagi sebelum mereka kerja jala gudangan apa sodon adong do memang akan tua inahan nape gudang do disi so tungah rohmu na rupani dang didokon guar namin nahamu adong do inanay na. Setiap pagi sebelum tu gereja nasida, rodo tu gereja. Riboto hamuru toropna di atas 10.000-an orang. Setiap pagi. Marhua holan martangiang. Nabigerenungan dungi borhat manasida gereja. Marparbui do hape tangiangi. Marparbui do hape renungani. Marperbui do HP hata ni Tuhani alat toddi ni debata adong disi mangulu di bagasan nguluna tarjalo nasida toddi alai ahama ujungna berhat nasida karijo. Ternyata orang Kristen na di Korea Selatan ini menjadi orang-orang yang dapat dipercaya, menjadi orang-orang yang patut diteladani. Etos kerjanya jelas, disiplinnya pasti. Tidak ada keraguan-raguan setiap perusahaan manang namanya mengalului perkarejo molo didok halak Kristen sudah ada kepastian bagi mereka orang ini dapat dipercaya. Parjolo sahat parpudi mulak. Disiplinnya jelas, etos kerjanya pun jelas. Itu makana di halomohon halak Kristen di Korea Selatan dan perkembangannya sangat pesat. Songoni manian halak Kristen di hitaon tarlumubi di hita huriah KBP Cibubur nate adong toddi unang abadi suarani toddi suarani toddi ni tuhatai ida unang abadi ay hinorhon ni suarani toddi ay nunga di pasahat debata itu hita di ayat walu jokon ale jalo umuna dog hagugo ni toddi perbadian na songgop diamu
malangi honi. Nama sa di Korea idu na hubigi. Idu na di hati kodongan sianan. Makanya berkembang pesat. Molo isi na mga lulukarijo apa agamanya? Kristen, Protestan nina nga ijalo be. Idu na biniki. Di bahini ang manginang asabuhi hita dinggan madalani portibion. Saliling dilo debatado pe partikia di hita. Adorang so ta ingani bagas ta inganat ta na digijangan. Golom ma Tuhani. Tiup ma toddi. Mangulu di bagasan tod di mahita. Asa unang lalap hita di pernguluot ton. Molo tung pesonang hita mang. Molo tung pigudang adong di hita. Molo tung pigudang akadongat ta di portibion. Dang i dope. Adong do digijang. Di bahani taujima. Di bagasan ngulut tahun. Nenget-nenget. Di natapes tahun hananek ni Tuhan ta Yesus. Tayong mamanginang. Nung adong inganat ta digijang. Tapertahat tomay. Taraduti may haporsyotay. Goktod di ma nguluta. Amen. Martanyang mahita. Ali Tuhan mulai ate maripasat rohanami. Dinam hupestaho kami parningotan hananay mi. Ujui. Di hati dakon akasisiam buru Tuhan. Manaik hotu banua gijang. Ditatap akasisiam midho. Ido nahuha porsay hami. Ikon sahu dosa kakmu. Tuhami akan aporsia. Na mangulu di bagasan ho. Di bahani Tuhan. Urupi mahami. Adorang so sahat hami tu inganan na pinarademi. Saliling di lohokodo pe ngulu tu hami. Saliling di lohokodo pe partikiat di hami. Unang ucap tod dimi Tuhan. Say pamian matod dimi di hami. Asa tod dimi marmudu-muduhon hami. Mangajarhon tu hami. Paingot tok kami. Marguguy hok kami. Patupahon lomo ni roham. Ali amang. Gale do hami. Juk do hami lilu. Juk do hami lalap. Hagiyo ni dagigima. Nasya toktong mangabati hami. Manangihon suara ni toddim. Gabidang terbaik kami. Patupahon lomo ni roham. Songod dia mahami patupahon. Anggo say dilalak-lalapi hagiyo ni dagingi hami. Ali Tuhan pasikko mangulu nami. Asi roham. Asa saat hami. Tuinganan na pinaradim. Di banua gijangi. Ay ido sa bulo nami. Di bahani sa liling di portibior dope hami. Pakke mahami Tuhan. Urupi mahami. Pasu-pasu ruas ini huriamon. Hakabipici buburo na mek na magudang sa hatu na matua. Parhalado na ng paditana. Sudite he. Na mangalihon rohana tu huriaon. Na setoktong ringgas. Ro tu bagas joromon. Marsaor dohot ho. Marsaor do dongan nami. Sa huria sa haporsyon. Manangihon hatam. Mamuji pasangapok ko. Huhut mananginangihon. Dia dulo mo ni roham si hubasan nami. Sugo ni roham si pasidingon nami. Ali amang asa unang marisuang. Nahu patu pahami i. Paingot hami marhiti toddim. Suru matoddim sikap ni buhimi. Asa terbaik kami lomo ni roham. Atong dongani mahami. Lehom madihami las ni roha. Dohot pos ni rohai. Dinamadala ni partikia ni dobe hami. Juluani lakanami. Sudi akan narikot dohot sihol ni rohanami. Diragam ni sihol ni rohana saya toktong hutangnya kok kami. Hupasat kami ditanyang nami tuho. Aliya mang. Napos dorohanami tangi honom mui. Alay lehom mahobar tulomo ni roham. Ay tarapatu pahodo sa luhut na. Dia do lomo ni roham. Ilik-ilik nami.
akan namar sahid pamalum Tuhan, akan nagale pargugui nasida, akan namarsak apuli nasida, nama sihol dia kaparana konon dirokap parkarejuan leho maho Bartolomo ni Roham dia nakon namin namar sikola do na neng ujian neng melanjut muse homa napatongoton aka parsikolaan nadinggan tu kaya nakon nami asa gabi yan ako naburju nabisuk marhabiaran tuho atong sahak di ho manggulu nami sisa dosa nami amang mangasahon Yesus Kristus jalo matanyang nami amin. Mari dimahita.
Los Jongjong Mahita. Nunga manaik Tuhan Yesus Kristus, Tuha bangsana di surga, habangsana na tumibo siyan aka suru-suruan, alani tu ibana mapakiri mota, jala porsia mahita tu ibana di sudetiki dot namasa. Taulahon maparsuruon ni Tuhan Yesus gabi sitidang ini Kristus mahita tu portibion, marhiti gulmi ninguluta ay taboto urupan ni tod di porbadia dohita patulusan lomo ni rohan itu hatta mare de mahita. Tatangnya kon mapiliata ali di batama nami na di Banua Gijang hodo harorowan ni saluhut silon lehon nadinggan do na saulibasa na mauliutus upasatami masyan na nilehon mitu hami pilan nami tuho sa jalo may gabi uap na hutsus di julong pasu-pasu majala ramoti asa huparhasyak kami pilianon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni Uriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sinon lehon mitu hami. Asalam girgir hay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan Yesus Kristus nong manaik tu Banua Gijang nahudul di siamu ni debata hasangapon dot hamuliom ma di horo di saliling na marlas ni roha duhami noeng ala nong monang ho jala di pabaki di bataho gabi raja di atas ni saluhut halongangat do sudi dalammu ay di patu toru ho do dirim tutoru ni saluhut ale gabi tumib bohosian sa sudi jala maruli goar asal lopit salut ulu ni tot laho marsobba tuho
jalanganup pamangan marhatopotton hodo Tuhan. Mauleate marohanami tuho ala naong diukap ho dalam tu banua gijang gabi situani malim ho na mangodihon hami tu di bata sai pasu-pasu mahuriam na maringanan dope di hasianganon pai mamarpungu hami di labungmu sai pasaut mabagabagam tu akasuruammu lehon tu nasida sahala dot hagogoon nasien banua gijang asa marmulia guarmu di portibion sai ajari ma aka partohonan ni huriam asa ho Bartolomo ni roham aka aturan pamicangon do panugunugun nan nyatro nasida di huriami saya gonggomi jala paretai mahuriam di tano bata kondo salut portibion asalam merarat jala monang huriami leon hapis taran sen banua gijang tuaka iduk nami tuaka padita guru dot akasitua asalam maraturan huriam di tano on saya pajongjong harajommu di bagasan rohanami asa marhiras ni roha hami mangului dot mangutoko pahot marohanami tuho asa huhati dako kami mangulu manang mati pihami hodo Tuhan nami sai payan mahatam do damem di huriam asa huingot tami dadah sianganon inganan nami alai di banua gijang di labung mido seramoti ma namanggonggomi hami do raja do suruan na pinabakitna leon tu nasida hapistaran sen banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paretam pasu-pasu masalut parpunguan ni halak Kristen saya homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di persikolaan nang pi di bagas nabi salam lokangi siak kami dosa do sudina pasorato kami di hasianganon asalam malungun hami pai mahon harorom mangalap hami tulabung ni amai alia manami na di banua gijang sai pinorbadia maguarmu saya ro maharajonmu saya saut malomon roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon na tuhami sadaron hanguluan siabari si sama dosa nami songon panisa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan balua mahami sian pangago pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim Selamat hari anak madi kita. Tuhan Yesus. Dihita dah? Oh ya. Selamat hari Hananaik Madihita. Tuhan Yesus memberkati. Buka masker. Glory